Fla-m é kantu, N da-u dinheru, bu da-m nhas múzika, nhas létra, nhas melodia, nha vós, beat, mi ku beatmaker ki faze, ya, bu paga, oji é di bo, ma é é mi ki faze, mano. E nton é só Como pessoal, seja bem-vindo ali na canal, nhos sei qual é, nome é Nilton Levy, nhos pata poi gosto na vídeo, nhos fortalece, nhos deixa nhos opinião na comentário. Na trazer nhos li Ruben Teixeira, ele que está anuncia a saída de RM Family, um label que representa durante tempo e ki djuntu es konstrui, es konsigi faze es jovens sta entri kes top ka simé óras ki ta fala di múzika fetu na kriolu. Realmenti es faze txeu hits, txeu susésu. Gósi el ta ben anúnsia se fin i el ta fla di alguns dizintendimentu ki sta ta kontise i kuzê ki el krê difende purkê el tene un álbun ki el sta ta trabadja i se produtor di RM Family ten ainda direitu sobri kes trabadju. Nton, nes momentu el sta ta sai i el krê resgata kel kel trabadju ka simé pa pa si álbun. Ka inporta dinheru, el sta dispostu a paga kel ki foi invistidu na kel trabadju. Kel-la ki se luta gósi. Nhos obi si dizabafu. Ya malta, i primeramenti bon dia né. N ka sabe ki ora ki bu ta odja kel kel live li i N sa dexa-l gravadu. Era até pa N skreveba tema di live tipo é ka marketing, se é ka marketing malta. Nhos tra kel kuza la di kabesa otus pesoas sa ta pensa ma é marketing. É ka marketing. N tene txeu pa N fala, txeu pa N fala, mas oji, gosi, N labanta sedu N ba djobe kes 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 vídeos ki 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 kumesa traba onti, N ba djobe N atxa la. N ka sabe pamodi ki e torna poza e torna ativa-s o e torna e torna pui kes kes vídeo N ka sabe motivu real motivu pelo menos oji e sta la tudu nton N kre dexa tudu kuzas en pas N ka kre nen kunpra gera N ka kre nen be fala txeu sobri isu ami pa mi ta kontinua asi dexa nhas trabadjus la. Bu sa ta odja trabadjus ku ka tevi prejuizu ku el i bu ta kontinua ta ganha ku el. Dexa la, ka bu prejudika-m, mano. Kontinua bu trabadju, bu tene artistas la, kontinua ta faze bu bon trabadju la i dexa-m sigi, mano. Kuzê? I ami, N ka se nen pa ke ki N entra na kel méritu la, pamodi N sa ta flaba si, Yo, ka bu fala sobri isu, sigi en frenti, pamodi N ten apenas 25 anu, kuzê? N ka sa ta ben, N ka sa ta ben xoka ku, ku, ku. Ku es i manda fla-u barera ku es pedra na kaminhu mesmu ki se es tiver en pas di tra nhas trabadjus di youtube ok tra nhas trabadjus di youtube si kela di algun forma ta edifikau komu ser umanu ou bu ta xinti midjor si bu kre fazi isu realmenti bu podi ate fazi isu ma so ki nta ben nta fala ku maltas tanbe tudu kel ki nten pa nfala nta splika nha puzison nta splika nha razon di ter saidu di RM pamodi nhos txeka nfoi tipu superfisial na nha na nha abordajen. N fla-u sinplismenti ma N sa ta xinti mal. N ka entra en detalhi, N ka fla-u kuzê ki pasa, mó ki N tenta rizolve, N ka fla nhos nada. Nton, pa mi, ta kontinua si, ta kontinua ketu, dexa nhas trabadjus la. Gósi li kal ki é nha luta? N sta na kaminhu di stúdiu, bu sa txeka. Anos, nu sa ta priparaba un álbun. Ka kes múzika ki staba lansadu, ka kes ki sta lansadu, nau. Kes la é apárti, bu sa txeka. Nu, nu tinha serka di 8 a 10 múzika gravadu, kes ki inda ka lansadu pa, pa álbun. Poi nhos sabia ma N sa ta priparaba álbun, né? Anton kuzê ki mi N krê? Ami N krê sigi nha vida, mano. Dja bu invisti dinheru na, na kes múzikas i ki, ki dja bu tene guardadu la, é bo ki invisti dinheru, ok, ma mi ki faze letra, mi ki kria melodia i mesmu beat, mi ki xinta djuntu ku beatmakers nu faze beat. Nton gósi li nha luta é so pa e da-m kel. I kustu ke paga na kes musika pa N da-l kel dinheru pa e da-m kes musika pa N pa N lansa, bu sa txeka. Kela N ta atxa ma é justu i e ka ta ser prejudikadu na nada, mano. Kela ki é nha luta gosi. Ami N so N kre sigi en pas, N ka kre ben fala mal di ningen, so uniku kuza ki N ta pidi, ne, pa kes ki pa nhos ki konxe-l, ok, i ki talves e ta obi nhos, mano, kes musika ki N tene gravadu, e ta fla kantu ki kusta. Beat e faze beat, kantu ki kusta kaptason, pamodi mi men sabe kantu ki kusta mixajen, masterizason, nu ta pagal un a un múzika, nu ta toma tona toma posi di kes múzikas novu ki inda N ka lansa, pa mi N rilansa go na nha kanal, bu sa txeka. Kuzê más? Gosi li inda N ka tene ningen i ki ki N sa trabadja, N ka trabadja pa e ka foi un N ka djuga-l na kanela kes sena la, e ka foi nada disu, foi un kuza ki dja nu dura ta fala i ma ma N kre xinti en pas. Nton. N sta abertu a parserias, mas N ka sa N ka sa ta xinti ma ma N sa ta ben sina kontratu ku un label di novu. Bu sa ta odja? N sta abertu a patrusíniu a rapaz ki ki ta faze ses trabadju. Nhos da-m fala, si di algun forma nhos tanbe nhos nhos ta akredita ma nhos pode djuda-m, nhos da-m fala pamodi maltas N tinha munti projetu en andamentu. Gosi li N ta rivela nhos, N sta so ta faze studu manenti. Ou seja, N ka sta priparadu pa kel pa kel saída la pa N torna ben reinvisti tudu tudu dinheru na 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 album. Mas grasas a Deus dja N tene un planu ben difinidu, ou bu tra múzika ou bu ka tra múzika, N sta sigi en pas, N ten 25 anu di idadi i bu sta txeka. Gosi li N ta obi monti senas, man, N ta obi monti mensajen, N ta obi monti krítika sobri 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 pesoa. N ta obi munti kuzas ki dexa di kontise pamodi isu i más akilu ki N ka sa ta ben entra en ditalhi sima N fla nhos. Apenas dexa-m sigi en pas. Kes múzika ki bu tene, fla-m é kantu, N da-u dinheru, bu da-m nhas múzika, nhas létra, nhas melodia, nha vós, beat, mi ku beatmaker ki faze, ya, bu paga, oji é di bo. Ma é é mi ki faze, mano. Enton é só isu ki N gosi li N sa ta bai na. Na beatmaker, na produtor, na Gold Beats. Sedu pa manhan N kontinua trabadju. N ta ben asumi un konpromisu públiku gósi li. Nha konpromisu públiku gósi li é kuzê? É kel ti fin di mês li pa N tene lansamentus prontus pa inísiu di agostu, pa inísiu di agostu pa pa N lansa múzika. Kel-li é kuza ki N sa ta da 200 pur sentu nel pa N lansa múzika pa mostra ma. Ma ka ten kedas ki ki N ka ta labanta, bu sa txeka I é isu I maltas ki sa pensa ma di meu dja da o ma ma N ta ben fronta Kaga na kel pensamentu la Pode tra kel surizu di felisidadi la di rostu pa é ka si, bu sa txeka I nu ta ben ku más forsa N ta konta ku tudu amigus i muitu obrigadu nhos tudu ki sa ta manda-m i sa ta manda-m mensajen di apoiu i mano. Ten so agradese. Mas do resto nka kre ben foka nha energia na kel na kel sena la pa mi entra nha paz pamodi gosi é ka so musika nten nha fidju nten nha familia nten otus projetus nten nha nten nha mãe nten es ka pode ben odja i un verson di mi abatidu pa baxu nta kontinua alegri nta kontinua ta fazi nha senas ou di algun forma ou otu é nos bu sa txeka i ti Início de agosto nu ta tra música nu ta continua ta bai e vida é bonito nta spera ma ma nhos sta tudo dreto la é ka marketing mais um bes nhos tra kel kuza la di cabeça nka sa ku RM mas é ka marketing e e nu sta junto ok nhos fica dreto na paz e nka kria nka kria nem kria polêmica ami polêmica é ka nha campo de atuação nka kre fazi isso mas só ki ka tem como ka polemitiza ou ou algum cena sei lá se si ki ta fladu. Ka ten komu ka faze isu pamodi N ten ki ta traze públiku. Abo gosi li bu ta mexe ku bu ta mexe ku nhas trabadjus ki sta na YouTube, ok? Abo bu invisti, mas ami me N invisti, ami N invisti nha arti. N kunfia na bo, bu sa txeka, N kunfia na bo, N invisti nha arti. Sa kriansas la, pur izénplu, N ta da un izénplu, múzika Baixinha. Sa kriansas ki ta vive kel musika la, sa familias ki ta vive, sa adulisentis i i en jeral sa maltas ki ta vive musika ki sta la i ki inskreve na bu kanal pamodi isu. I gosi li bu ta ben tra pamodi dizintendimentu ku artista? Nau, si bu ten dizintendimentu di artista o ten algun kuza mon ta fla rizolve ku artista. Izisti entidadis risponsavel pa rizolve kualker prusesu en relason a kontratu, a kes sena la. Ago u fatu di bu tra obras di di plataformas E ten mas a ver ku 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 vingansa. Bu sa ta odja? Músikas N korda sta la tudu, ma onti dja es kumesa ta traba. Bu sa ta intendi? Dja es kumesa ta traba. Nton N ka N ka sa paranoiku nen nada ma ma N sa inventa, nau. Dja es kumesa ta traba, N konfigu i N konfirma isu. Ma dja dja sta na pui. O tra o ka tra, ya. Nu ta sigi nos trabadju en pas. Ago, bu ta tra tanbe, N ten ki ta ben justifika, N ten ki ta ben retifika nha. Nha puzison li na redi sosial e é só isu, e ka pa polémika nem nada. Ma mi na mi gosta li pa mi, dexa la ketu, nu rizolve sima ta rizolvedu, ku entidadi risponsável e e e nu kontinua trabadju. N ka kre prejudika bu nomi, ka ben prejudika tanbe nha karera ku ku nha públiku e é isu mano. Sa txeka. Nhos fika dretu la e N ten stúdiu markadu gosi li era 10 óra, dja sta 10 e 16. Nhos fika fixi ok. Forte abraço la. Horas ki nu ta ben lansa, horas ki nu ta ben lansa na início de agosto. Gosi li sima N fla nhos, N sa ben da 200 pur sentu pa N tenta u másimu ku investimentu ki N ten, ku orsamentu ki N tene, ku tudu sénas ki N tene, pa nu faze kontise. I maltas ki kre ajuda na projetus, N sta di portas abertu pamodi N sa pasa realmenti pa un fazi difisil. I é isu, estamos aí i desde já muito obrigado pa nhos konfiansa i abrasu. Txau. Ben pessoal, kel-li foi i dizabafu di Ruben Teixeira. Nhos dexa nhos opinion na komentariu kuzê ki nhos atxa i nu ta deseja susesu i ki es joven kontinua ta trazenu musika sabi. Ki RM Family tanbe ta kontinua ta apusta na talentus ki ten na Cabo Verde, ka simé alves nen senpri ka ta da sertu entendimentu ka o kontinuason pa un artista permanese na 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 un label i na RM Family nu tene kazu di Gary ki sai tanbe nu tene kazu di Wilson Almeida tanbe ki kaba dipos pa ben pa ben sai i ki oji sta ta sigi si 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 perkursu tanbe nton mas un gosi é kazu di Ruben Teixeira nton nhos dexa nhos opinion kuzê ki nhos atxa nhos sai kualé one love.